Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú zoruri fottí din, fottí din, zeddúr foijjonto mehénnot goríyore nizolla, koumolla loi zai fari, héddúr foijjonto incáalla kucíc gorí ICJ r riport muúnti aiyédde hétolla bóliyore. Gudamfarar mosla age baraiyé. Fattir killar mazé furan zedi wagaira ókkol báñgi feladde híinolla media mitin militerir babote. Kéngaire partir Doktor Nendelaming hoódde híte ICJ r professional measure mana noforibó de héndilla ekkán waja dahár. Rohingya ókkole ICJ r mazé stand up goijjé de híinor fúañti fúañti Thai ronsa ókkole yó Bormar stand up goijjé de híanolla decóttar hálotore buzíbolla kucíc goittó hoó. Aró gom laanir bicí kissú hotá ókkol asé, ziyanot mazé de asé, ki nam hoó, nizolla bóliyore, behétor. Ekkán ekkán zeddúr foijjonto hoói zai fari, ze bái endine dekór, share goró, nize fúno, ar zonor héçe foóñsai do, ziyanor mazé faida zara óileyo. ICJ r riport ziyan Justice Court asé, International Justice Court, Justice Court ottú bekkúne zasai basai gorí, zasai court, ziyan sairgán riport nelai diyé, tará sairgánor matá matá ziyan diyé, éçe de bicí kissú tarár bútore rai diyé, thaime thaime dibou hoiyé. Cántir court de étalla ezzon matilé arezzone matiyóre sual gorí nofaré, ziyanor mazé cántir court bóliyóre, hók court bóliyóre nam asé duniyar. Tóile cis híanor uore sairgán tará hotá nelai diyé, ei sairgán hotá iín nomanilé ki óibo de, manilé ki óibo de, híanor uore kissú hotábattára ókkol ainné. Tóile hotá híin soledde thaimot mazé, yar age Disemboror 10 taríkka zeéñtte cúru óiye Gudamfarar mamalare zoldi gorí cúru goijjíl ebbar. Hodá añára saik goríllo. Híyar baade zaiyóre ar zettót mazé yíantu homi giyói, sáikeó homi giyói. Ehón ar bar zettót mazé ICJ ttu professional measure ziyán neelai diyé, abbar hodá añára saik goríllo. Híanor babote fusár goijjér ar military ttu, military nize hoódde, ítara aijja bosór furai giyói, bosórottú bicí ói giyói. Uggúa manúic ó dahái no fare, ekkán nam ó di no fare, uggúa maincóre sáñs ó di no fare, uggúa manúic dóri ó no fare. Hían decóittaye héçiyar MPA hoói felaiyé de hotá. Héçe uore aijja media mitin goríyore duniyar safottú basibólla buliyore zanadde. Aijjó hítara héçe diutir mazé hon accíl, thaim ibát din ibár mazé. Hítara diutir mazé honnúa accíl de, ítarare sek goródde, hítarar átot mazé aijjó tarár éçe. Na maijjé de hítarare dóribo, na mora deikké de hítarare dóribo, na mara baiyé de hítarare dóribo, na order diyé de hítarare dóribo, iín bóle aijjó bicí dure. Hétalla no dahádde bóle duniyar maincóre. Naki maijjé de ítarare dóribo, na mara baiyé de hone, naki de asé eçé program hár, iín kiyólla óiye, aijjó híinor ikká zai no fare. Héçe diutit honnúa accíl thaim ibár mazé, ítarare ba aijjó saik gorédde, diutir mazé asé de, aijja bosór saik gorí tarár uddá loot no fa aijjó. Honnúa accíl de hían uddá gorí no fare. Aró ki hoódde hoódde añára zodi directly zodi uitare itare dóri ore zodi añára ekkán option toiyar gorí, añára ekkán kando naman toiyar gorí, hode hé sular mazé añárar uore manúic hode añára eggíno loon no faiyum, zar zargá tete dái zaibói goi. Hétolla añárattu hode nizor gúinore, eçé bútore asé de ínore age sek gorí, fura detail loiyóre añárattu baáror gúinore sek gorá foribó buli hoi, eddur mazé batil, bad gorí diye, yián eddur turai giyói. Abbar 4 mac baade zodi ICJ mazé foila bar 4 mac baade ekkán Bormar mazé Rohingyalla ki goijjé no goró hodde cis yián tuli diye, tuli diya foribó. Rohingyalla Borma sorkare ki goijjé no goró hodde yián tuli diya foribó ore. Tóile tuli diya foribó en hodde híyanor mazottí híkka ekkán rakó, eçé arekkán cis óiye ehón. Zibá Rengun Dhaingor wenji U Phyo Min Thein hoór bana, híte Rohingya en hoiyé dé yíanolla. Ki hoiyé dé? Rohingya. E Rohingya hoiyé dé híanolla. Hé durot mazé ítare 21 partiye statement nelaiyére aré yu goríbolla buliyóre parliamentor mazé hotá tuille zaga bar zaga hotá ókkol tuli aner. Rengun Dhaingor wenjilla. Ítarare yu goré, ítar nai de koum uggwar ká nam dóijje. Héen hoiyóre. Tóile héndilla zodi tará nam dóitto no der dóile, but ehón aiyó arekkán 4 mac baade zodi oçé Asring Henza tula forot dóile, hoçé ICJ mazé Asring Henza tula forot dóile, Rohingyalla ki goijjós no gorós, ítara eçé nam udda dóitto no der dóile, oçé 4 mac baade Asring Henza tula forot dóile, Asring Henza ola International Justice Court loiyóre, Borma loiyóre, kando nama mazotte hoddúr. Eçé Rohingya buliyóre nam ó dóitto no de, oçé habos tula forer. Ba 4 mac baade hísab diya foribó. Foror gín 6 mac baade baade Rohingyalla ki goijjé de yián hísab diya foribó. Bormar hotá no fune de no fune, ICJ mazé tarár uore aró de asé ulda insaniyotor dabba aiccé, ziyánore nuksan goijjé, nuksan jaise karni aise bharni. Zendilla goríba tuñí, héndilla faida táiba. Honikiye zodi uggwá maincóre gail diye, uggwá maincé hítar ar zone gail di zaibói. Ezzonor ezzonore athá dhema goijjé, ítar uore ar zone zulum goríyore zaibói. Héndilla, jaise karni aise bharni. Toi 4 mac baade de, 6 mac baade tarare hísab diya foribó, Rohingyalla ki gorór de no gorór en hoddin. Foilar uwa 4 mac baade, 6 mac baade. Héçe bútore beci hotá táigiyoi. Rohingyar citizenship, Rohingya nam, Rohingya nam lon, in 4 mac baade, 6 mac baade misil uçíbo de. Hín mazé de asé hísab, in hotá ókkol uçí aibó de eriya. Rohingya citizenship or babote fura pakka, Rohingyar security r babote fura pakka, Rohingyare genocide goijjé de híyanor babote fura pakka, in óiye de, ói de étalla buliyóre. Tui hínor babote in hísab dibar somot mazé uçíbo de mamela in, hín aijjó uçí no aiyé hotá in. Tóile gudam farar gán eddurot roiló. Dusra, Fattor Killar mazé furan zedi wagaira báñgi feler, military bum mari enkor. Ar military ókkol giyar mazé de asé kiyót, furan zedi, furan de asé, itihas ola gór ókkolor mazé zaga lor, military ókkole. Hé zaga lor de híyanolla buliyóre, híntu táiyore, baár mikká guli mare, toi e bagi olattu tarare héçe mara fore. Foila tará zaga loi héçe bútore e bagi ola en hor, oi military torfóttu hoiyé de hotá. Foila e bagi ola héçe zaga loil, hétolla añárattu héçe mara foijjé de, tarare mara foijjé de en hoil. Ya military e zaga lor buli hoiyére decóitta ókkole hor, e bagi yó hor. Tóile yíanolla buliyóre media meeting goijjé de héçe, zomin thung hodde ite hodde, héndilla ehón no, Fattor Killar mazé duwa de asé, doñr doñr tinnán thana cók asé militaryr. Military héçe tái farer, furan furan giya ókkol asé de hínot zaiyóre tágo no forer, hínot zai táa no forer de étalla buliyóre military e de asé, híntu héçe hínor mazé hamla goríbolla honókkan zorurot no fore giyé, tará táibar zaga asé de óile. Tóile héndilla ottór mazé e bagiye 19 tarikká, 18 tarikká Borma agagurar mazé cántilla buliyóre, 17 tarík edde 18 tarík, toi 18 tarík last dinor din, Xi Jinping, Chainar raza aiccíl de ottót mazé. Te nize baze duniya agagurar zedún niki Bormar agagurar lana khañappo ókkol asé, bekkúnore hoiyé de honíkiye uggúa gulir abas no diba, bonduk no furaiba. Tóile en hoiyé de cis yíanor mazé, hítara e bagiye kiyangor bútore bum buaiyé en hoóra. Ar bazaror mazé sorkari saisóijja ókkolor, militeri ókkolor, fulic ókkolor de asé bou fuain iskulot zade, giya bazar goittó zade, héçe foñte gañçe bum buaiyé. Báiggo bála no fuçe, ítara abbar suñzek gorí tuar mazé de asé ín loi félai faijjé, óine en hoór. Tóile e hamman hone goijjé, e hamman kiyólla goijjé? Iínoré saik goríbolla bóliyoré, iínoré maribólla bóliyoré, añárattú militeri operecon gorá foijjé. Iínoré dobon goríbolla bóliyoré, en hoddúa. Lekin Cicem Piañc Cílli yala Feluwar mazé maramari goijjé dé hone, Mog bagi en hoór, hone hoódde, óde Bormá sorkaror torfótti. Korib 150 foijjonto militeri aiyóre, giyanoni, e bagir manúic aiyóre, uggúa de asé, giyaré, iba, Cemrenir mazé uggúa gura mikká uggúa gañthi, íbaré de asé, ek goijjé en hoódde eriya. Tóile aijja aró beci hotá ókkol asé, keén keén parti olaiyé, partir Doktor Nendel Ami hoódde híte, nize baze hoódde, ICJ r riport. ICJ r riport zibá asé, ibá óiye dé fact finding mission or riport. Fact finding mission or riport zibá ibá ICJ r mazé diyé dé. Tóile ICJ diyóre, ICJ ttí híba mozin faisala aiccé dé Bormar uore. Hone hoódde, Tengkengari partir ugaça Doktor Nendel Ami hoódde híte, hoódde ICJ ttí mezar ziyán laimmé, hotá ziyán, sual ziyán laimmé, iín hoódde fact finding mission or de asé, kitab zibá Bormáye no mane. 448 fistá ola kitab, zibá post sabaiyé, hé ibá zibá no mane Bormáye lake no goré, UN or kitab, giya ibáre. Hé híba ICJ mazé diyóre híbar áta karwai gorá badde. Hétolla bóliyóre, Doktor Nendel Ami hoódde, íte hoódde, añárattú, añára zettór mazé kitab ibáre no manir, honnúa, zibá UN or tebilor uore Bormar uggúa 400-500 fistá ola boi asé, doftor asé, Rohingyalla banaiyé dé bana, Rohingyare sumzek goríyore, border guard ziín asé, iín beggúnore cek gorí, Rohingyar proof ókkol loiyóre, zedin cek goríyore boi ibá banaiyé, añára zettót híba no manir, híbar hotá loiyóre zen uitará Bormar ICJ sorkare híbar hotá loiyóre zettór mazé eçé giya lamaiyé, noni, Bormallai faisala lamaiyé, añárattú ibáu mana no forer, en hoódde. UN or tebilor uore zibá Rohingyar bouk asé, Rohingyar nainsafi goijjé dé Bormáye bouk zibá UN e banaiyé, FFMA. Tóile híbare zettór no mani, ICJ r híbau añárattú mana no forer. Ibáttu saiyóre ubáye mezar diyé dé étalla, en hoddúa. Tóile cis yíanor mazé hoódde ki manile manon sa, ar no manile hoódde ki naton sa, no manileyó baza no, manileyó baza no. Yíanor uore de asé, bana Rohingyallai no en hoór. Arekkán cis asé dé yíanor fiçottí hoódde ICJ hoódde zaga yíanor mazé Rohingyaye hortal gorédde goijjé, Disemboror 10 tarikká Rohingyaye hortal goijjé dé, sendafra goijjé dé goijjé. Héçe decóitta laána kai appói dé no za héçe. Decóitta komiti ókkolor ziín, decóitta thairons ókkol asé, iín ó dé héçe giya goijjé. Ki goijjé? Sendafra dé bicí goijjé. Rohingyare na nainsafi goijjé dé, sendafra goijjé. Decóitta ókkole kiyólla héçe sendafra goijjé? Tuáñra thairons ókkolore yó duk doódde, hé hísafe tará héçe thairons ókkole sendafra gorédde, en hoiyóre, híntu uggúa maiyafuaye de asé, yíanore dicár goríyore aró cengka cengka ikkar maiyafua buzáiye hoóde, Rohingyare duk dedde der, Rohingyare Bormar mazé lame kem buli hoi hoi duk dedde der, aró foóñti ki gorór, hoóde ibáreó duk der, honnúa ibá? Decóitta thairons zibá asé, ibáreyó duk dedde étalla, híbayó cis yíanore de asé, ibá gorédde, mani sendafra gorédde en hoór. Híyar baade zaiyóre ICJ r hotá iín zodi no manile, ICJ r hotá iín zodi no manile, ubidi peñc ókkol zará asé, zará duniyare dec sola de, decór hal haliyot, decóittare buzái de de, ubidi peñc ókkol zará asé, tará hoito saádde ki, no manile ki óibo de, Midiya loi fusár goijjé de manilé ki óit fare de? Hoódde no mane de óile. Order zodi ICJ ttu dedde hín no mane de óile international court ottú zaiyóre, Security Council ottú zaiyóre saf dibo. Saf diyar fóti tará zodi fóti zodi áte tenge ham gorá foredde óile udda ham goríbo. Zeçé honíkkiye ósibollai no táibo. Kiyá ICJ ttu ziyán Amit Shah goijjé, híyan mozil automatically yíanot, yíanor giya de asé ói zaibogói. Faisala ói zaibogói. Híyan mozil áte náte zodi taráttu fain goríyore za foredde óile, Bormar mazé saf diyore duniyabi decótta ókkol héçe de asé, faidabondi goitto zar kiyé, ar kiyé de asé hoto kessú cúdi lagar, ek ekzone tará tará ki ham ókkol Bormar loiyore business ókkol gorér, hítarare tongit gorí tará zaito no dibo, Borma baicca moribo. Híyar baade yó zaiyore zettót bicí norom ói zaibogói, hétokkónot zaiyore de asé, Luncure Gonsir torfóttu zaiyore sibi dóribo, bola zuri mana ban, bola zuri mana baibo. Tóile behétor añára de asé, añárar fúteziyore, Cisinore bicí gorí fúnai, Cisinore de asé aró bicí de asé mozbut gorí, añára ekattá óiyore tebilot boiyore hotá hoi faronnan, añárar bicí mozbuti, ba, bútore ze ene bouk, baárot deká ówa óile gom táa foribó, añárattu beca beci Allar mazé baárot deká ówa gom goitte goitte bútore gom gorí dibo. Toi bútore ze ene bouk, mone hoilé bútore sodor gañth, hol hoilla sodor gañthot goi honó forok no foré. Baáttu zudda zudi ezzon loi ezzon gom táki, ezzonor hotár uore ezzon tebilot boi, gom hórabor hotá, foriso doriso, hotábattára, aiya zawa zudi héndilla, zibá niki goto hailla, fóru dui dinor bútore goto hailla, zibá niki 23 tarikká de asé ICJ ttu neiliyore manúic ókkol añárar bicí Rohingya community r bútore bicí dai dhoóñr ókkol ziíne koumolla bicí háñçer, bicí soler, bicí de asé kucíc gorédde héndilla manúic ókkol tebil ekkánot boiyore de asé añára hon honnúa de yián ezzonore ezzone foriso di, ezzon loi ezzon hotábattára hoódde, yián udda Rohingyar lai buliyore bicí behétor point. Ekkán international court or muúntu zai, ekkán héinla ekkán decót zai, héndilla ekkán system or uore zaiyore, añára ekkántu neili ek awazor uore ekí bisar loi ekkán zagar mazé zai, ekí bisar loi ekkán zagat zai, ek awazor uore ekkán zagat zai, abar hotá hoiyore, mane, oçé ye ziyánot accílam, hínti neile hotá yián loi arekkán zagat zaiyore, híyanot accílam de. Híyanot hotá yiánot ode point yiánor uore. Tóile añára zeto mili tái fari, eto añára age barit fari. Aró de asé ki nam hoó, añárattu uçédde fuain ókkol ziín asé, híinore zodi añára zeto bicí hamot rakí, hamot golai, koumor hamot lamai, koumor de asé silsila ókkol buzái di, tarár átot zodi ham dórai di fari dóile, añárattu ar dura no foré. Tarár átor mazé añárattu ham dórai di faille, añáttu ar de asé ki nam hoó, ezzoinna honó mikká zaiyore kucíc uba gorá gó no forer, zibár mazé añárattún nuksan ó, hóde íte ezzoinna. Ehe. Añára doszoinna duñri fari mesulat. Añára anewala. Añárattu bicí fuain sáin ókkol elómola duniyar mazé aigiyói, macállah. Rohingya fuain ókkol bicí hái fái elómola. Duniyar muúntu foijjai. Lekin aijjó rasta no faiyó, kiyé far, híin ó success no, ar kiyé no faiyó. Lekin bekkúnore tani tuniyore muúmikká loizo, ziyanot mazé de asé. Tuñí aijja táiba buli honó hotá nái duniyar mazé. Hailla tuáñr fiçottí ar zon aiyóre tíai fare fán, hítare yó fóti an dahó, kengóri zade, kengóri aiyé de. Bar bar fottí zonottí ek ek zonor ek ek party loiyóre muúntu za foribó honó hotá nái. Bekkúne goliyóre uggúa rasta bái zodi zodde óile alhamdulillah. Allar mazé bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share goró, nize yó fúno, ar zonoré yó foóñsai do, fúni fare fán.